srcu bosanskih i navijačkih, patriotskih osjećaja, Muni Vušanović odlazi u Beograd i tamo potpisuje jednu miroljubivu izjavu s Fudbalskim savezom Srbije i Crne Gore. Munibe, milijardu pitanja imam u momentu u glavi, ali jedno mi je ono nekako sarajevsko prvo na pameti. Šta ćeš, bola ne bio Beograd? Yes! Okay! We are fanatic! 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 Yes! We are fanatic! We are fanatic! Yes! Svaki fanatik nek me počne pratit, šal na ramena ću stavit, svaku pobedu ću slavit. Nikad se povuši kad predat, oni trebaju znat da nećemo nikad odustati stat. Lopovi saveza nek se pazi i boje, ovo su vojnici koji iza grba stoje. Tuzla, Mostar, Sarajevo, Zenca, Doboj, Banja Luka, nek se vidi plavo žuta. I u Švedskoj, Holandiji ili u Kini, Bosna je u krvi u svakoj mojoj rimi. Čisto srce, čista duša, čisti obraz, biljno polje još ne zna za poraz. Kraljice Bosno, nemoj se više bojat, mi smo tvoj štit i nećemo te prodat. Ako neko vređa, nećemo krenut leđa, ti dani su prošli, sad se sve mijenja. Bliži se dan i stiže taj moment kad ćemo zapalit cijeli savez parlament. Ne znaju da ih možemo srušiti lako, samo nek nastave da kradu ovako. Bosansko-hercegovačkih navijača koji su definitivno zaslužili sva odličja, ukoliko ih uopšte ima, ove naše razorene države. BHF gori, stadion sav, BHF ovo je naš stav. Nek igra za pare koji ima tu želju, al na prvo mjesto stavi svoj grb i zemlju. Spremni u rovu, okreni stranicu novu, savez i vlada uskoro u grobu. Nemaju Bosnu u srcu, ja sam napadač, nisu moji političari, ja nisam njihov glasač. Nemojte na nas nikad se usudit, vama je krivo što nas ne možete kupit. Sad ćete poludit, izgubit fotelje, BHF donosi smjene. Vaša krađa se vidi, ostavila je tragova, ne možete ignorisat hiljade glasova. Hrabri poput lavova, mi dolazimo direktno po glave tih gadova. Ovo je pobuna bosanskih gradova, ovo je ustanak i smjena kadrova. Armija je stigla za pravdu da se bori, BHF nebo ima da gori.